P'esei seguidamente mi ta sigui pa yama nos orador di awe mainta, señor Orlando Cuales dilanti. Señor Orlando Cuales, director di Z 86, no ta un hende desconoci den nos pueblo. Orlando, señor Orlando Cuales, awe mainta lo bay elabora riba e parti di samenwerking y profesionalismo. Ku bosonan, señor Orlando Cuales risibié ku un fuerte aplauso. Mi tin un debe di gratitut ku esnan ku a pensa di kombidá mi pa papia ku bosnan awe. Mi sa topa maestronan di skol mashá. Ta mas bien konsekuensia di echo ku bo yunan tin mai bira grandi, anto despues nan tur kuminsá traha e kos ta bira totalmente distinto. Anto den pasado ten ta na skol, mayoria di biaha ta mi kasá ta atendé asuntu eskolar ei. Na final di kuenta, bo no haña e oportunidat konstante pa papia ku un grupo asina selekto i poko profeshonal ku mi ta konsiderá asina importante. Den e bida ku nos ta hibando den kalke pais na mundu. Esei mi ta masha agradesido. Mi kier a djis hasi un referensia chikitu na esnan ku a pasa mi dilanti, señora Dick, pasobra el a da la kara, manera mi por bisa, splikando tambe ku tin reto grandi i tin masha kos, masha trabou di pa hasi. El a konfirmá esei. Señor Kaimuda, ku a papia tantu di ekselensia, E señor Guribaldi ta duna un splikashon bastante amplio ku pa mi tabata un siñansa kompleto. Di mes mi ta sa i nunka en bida mi ntende di PLT of ta PTO of ta sop of ta PLA ku tur sorte otro abreviashon. Mi no ta gran fanátiko di abreviashon, mi gusta niun, ni Curom mi gusta, pero mi ta yami kuné kaba mas ku kuarenta aña. Pero maña e sumamente interesante pa nota kiko ta pasando den e mundu di enseñansa, kon tin te hasta un situashon den sierto sentido kompetitivo, ku m'a interpretá komo algu positivo, si den asuntu kompetitivo e por dal i tur dos por bai laria, e asuntu di tin koperashon i di te hasta tin koperashon ku otro direktivanan di skol, pasobra final di kuenta ora un mucha yega serka bo, bo no tin un idea Ta den skol katóliko, protestant, públiko òf Dios sa kuantu di otro religionnan ku ta metí awendia. Pero final di kuenta ta su abilidat, su kapasidat, su siñansa bo ta sinti anunsiá, atendé kuné i traha kuné. Anto esei ta di enorme importansha. Mi ta kere ku si mi nota tur e kosnan ku a bin dilanti den e tres diskursonan anterior, mi tin ku yega na e konklushon ku nos no ta riba mal kaminda. Ainda mi kier a bisa ku nos ta riba bon kaminda pasobra mi ta tende muchu hende ta bisa ku tin krisis den enseñansa. Ta p'esei mas esfuerso, mas kontakto i mi ke kombidá bosnan i te asta reta bosnan mas sali den públiko ku loke bosnan ta hasi ta di masha importansha pasobra semper hende tin e tendensia di kòrda e kosnan negativo inkluso den komunidat sin sa, sin di buska drechi pa sa ku tin yen kos positivo ta pasando. I e solo hecho ku konferenshanan manera esaki ta tuma lugá, pa mi ya ta un dato masha importante. Mi a yega asistí na tres di nan, anto tur tres bia komo maestro di seremonia. Hopi bia aki nan a pròp mi ku e dil di papia kos. Mi tin ku bisa ku pa mi ta un plaser, pero mas ke esei e ta un honor. E ta un honor basá riba e hecho ku mi ta kere asina tantu den e nesesidat di enseñansa korekto, na drechi i bon. Anto mi ta haña ora mi mira tur e karanan aki e sintimentu masha trankilisante ku sin ta seka tur, por lo menos den un gran parti, mi deseo, mi ferviente ta ku den un gran mayoria e kos ta den bon man. Anto ku djaki lo sigui padilanti, pasobra ta dilanti mester bai. Final di kuenta henter e asuntu aki pasobra enseñansa ta pasá no. Si nos no tin seú nos lo inventá un kos ku wals òf ku tambú. Anto si nos no hunga futbòl por ta nos bai hunga vòli. Anto si nos no hasi otro kosnan den término di desaroyo ekonómiko nos lo inventá otro ideanan pa avansá den esei. Anto kada un di e diferente elementonan, aspektonan ku ta kontrolá nos bida tin nan kaminda pa sosodé, anto si no sosodé bo ta supstituí. Anto si no tin enseñansa. No tin nada. Si no tin enseñansa komo un proseso kontinuo den bida di hende, fe ora e nanse p'esá kunda e tin ku abri su boka pa e chupa peña lechi, te na final ora ku e supla su último rosea. Si e no a siña kada dia, si e no a praktiká, kisas inkonsientemente ku awe mi mester ta mihó ku ayera, anto mañan mihó ku awe, si bo no a sigui siña konstante i kontinuamente, Si no tin enseñansa komo un proseso eterno den bo estadia riba e mundu di Dios aki, anto no tin nada. Enseñansa ta esun ku bo no por supstituí. Enseñansa ta esun ku ta sentral den kada evento, kada kos, no únikamente na skol, pero sigur sigur na skol, kaminda bosnan ta traha, kaminda bosnan ta laborá, kaminda bosnan ta produsí. Ei, mas ku tur kaminda, enseñansa ta proba su nesesidat, enseñansa ta proba su importansha, enseñansa ta proba su presensia sentral den adelanto di un pueblo i un komunidat. Si no tin enseñansa no tin nada. Nada. Anto den enseñansa tin minister, tin direktiva, tin skibidó di buki, Tin buki, tin bòrchi elektróniko, tin one laptop per child, tin tur sorte elemento. Anto den enseñansa tin maestro. Anto si no tin jefrou di skol i no tin meneer di skol, si no tin maestro, anto shonnan den enseñansa tampoko no tin nada. Kla! Pa mi tin nada otro pa pensa den direkshon No pasobra muchu meneer y juffrouw skol ta sinta aki den pa bisa ku nan ta dje importante, sino pasobra mi no sa kon otro bo por splika y ekspresá e sintimentu profundo di e importansha vital di kada maestro den bida di esnan ku tin su dilanti na skol. Ei ta siña. Anto ora mi papia di siña, pasobra siña ta importante tur momento den bida. Bo tin ku siña konstantemente. Bo tin ku bai dilanti, anto bo ta bai dilanti ku siñansa. Anto bosnan tin e privilegio, aparte di e tarea, aparte di e obligashon, e privilegio di un papel krusial den bida di tur hende. Awe ta un dia, pa motibu di un otro un sirkunstansha, ku ta pone mi pensa masha hopi riba kosnan di bida. Pero awe ta un dia ku a bira mas importante pa studiá e oportunidat aki a blo, anto pa kolmo no dia tres manera nan a pensa promé, sino awe dia sinku. Pasobra e evento aki i e eksperiensha aki ku ya mi a biba sinta aki na e promé ora di dia i ku mi ta trata di kompartí ku boso den un proseso kisas ku por yuda nos tur siña algu mas tantu, ta hustamente e tipo di kos ku bo ta bisa ta asina pais por progresá. I niun pais no por progresá si e no tin enseñansa adekuá, i niun pais tin niun enseñansa no por progresá si e no tin maestro adekuá ku ta determiná pa kada dia nan ta mihó. Anto siñansa ta keda eternamente ei den. Ta p'esei e ponensia di profeshonalismo i e ponensia di kontribushon i kolaborashon konstante, manera organisadó di e evento a ekspresá na mi, ta haña i ta Krese na importansha den momento aki. Pasobra no únikamente bo ta ei pa bo siña mucha kos. Bo ta ei pa bo mes siña konstantemente. Pasobra bo mes komo maestro, komo profeshonal, profeshonal den mundu di siña, bo mes komo maestro tin ku siña kada dia. Bo tin ku bai dilanti. E úniko manera ku bo por hasié ta bo ta embebí di bo profeshon, ku bo ta konsiente i pa bo ku e tene duru i bo bras'é konstantemente i stim'é sin miserikordia i sin niun sorto di kuartel, ta úniko manera ku en bèrdat bo tambe ta krese, bo tambe ta mihó, bo tambe ta duna mas lès i bo tambe ta para riba mas peròn topa mas tantu mucha ku ta kabando tur sorto kos mas i mañan bo ta haña un chèns di haña fruta di e siñansa ku a duna kuminsamentu i ku nan a pone seka despues. No ta por nada nan a bisa ku si bo stòp di siña, bo ta kuminsá e proseso di lubidá kiko bo a siña promé. Si bo stòp di siña, t'esei bo ta haña. Ma ta p'esei mes, siendo maestro, meskos ku den kualke otro área di profeshon, bo tin ku tin kontakto, interkontakto i interakshon konstante ku bo koleganan. Ku bo organisashon, ku bo servisio, ku bo direktiva, ku otro direktiva, ku otro koleganan di otro áreanan di e mundu di enseñansa, pasobra tur dia tin algu pa bo pick up. Ta p'e motibu tambe bo por skonde hinka bo kurpa den un situashon ku a bira, ah, bia e funshonarios aki mi ke sa bo santi mi ta bin ku un su kosnan fantástiko pasobra kier sa ku te sa unda mundu ta i kon e ta drai. Bo por mustra mi nada pasobra mi drenta den e klase i ke muchanan, anto e muchanan ei Dios parende hòm. Awendia muchanan ta un problema serio. Ami ta konvensí ku mi mes mester ta un problema serio dia mi ta dilanti mi maestronan. Ma te dato dia djawe, si mi bisa Desmas, Lee, Pieters, Groenlo, Rengering i Canditus, mi ta papia di mi maestronan di skol elemental ku masha hopi aña pasá a hasi un kantidat di kos ku mi no a ripará, pero ku te tantu dia djawe mi tin ku gradisí. I si despues, ora mi a bin resultá den e otro abreviashon, HBS nan ta yama e tempu ei, si no ta tin Davelaar, si no ta tin Remijn, si no ta tin Van Noort, si no ta tin Anton, si no ta tin mi gran héroenan manera Oosterwerf i espesialmente Hugo Albert, Ami sa unda dònter lo bita ta awaki. Mi di kon lo bai yega niun kaminda. Bo mi sa ku mi ke bisa ku mi a yega masha kaminda, ma donde sea ku mi a yega i komo sea bo ke evalu'é, si e na aki nunga un papel elemental den mi formashon, den mi siñansa, den mi hamber pa lesa, pa studia, pa siña konstantemente, i awendia pa kle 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 konstantemente tambe, si nan no a embebí mi di e nesesidat ei, I si nan no hasié ku kada un di bosnan, ku lo tin un otro un sèt di nòmber ku bosnan lo kòrda ku hasi algu den bosnan mundu di formashon, ta kon lo bai yega? Na nada! No djis komo manera di jufrou di skol, sino komo nada. Ta p'esei e asuntu di enseñansa ta keda kobra na importansha eterno, anto bosnan ta den asuntu di siña. Anto awendia, shonnan, nan ta bisa bo ku hamas den historia di humanidat ta tin asina tantu informashon, anto asina tantu informashon ta asina asesibel na asina tantu hende. En bèrdat henter e mundu di internet ku tur e otro asuntunan ei a trese un kambio radikal den disiminashon di informashon. Pero ta tin un kos masha interesante ku mi a lesa anto no den un revista di enseñansa, den kalke otro un charla donde sea, den un revista di ingeniero di radio, ni di radio, di ingenieria, esnan ku ta atendé wayanan ku e kabelnan, nan ta bendí e wirelessnan sin kabel tambe. Anto esei ta ku tin masha hopi informashon, pero informashon mester kondusí na inteligensha. Si bo tin masha hopi informashon i bo ta tuma nota di masha hopi informashon, pero e no ta hasi bo mas inteligente, bo gana nada. Anto ora informashon kabe kondusí na inteligensha, ta bin e paso mas importante ainda. Pasobra informashon mester kondusí na inteligensha, anto kaba inteligensha mester kondusí na sabiduria. Konsenshi di sa ki bo ta papia, ki bo ta hasi, ki paso bo ta tuma, ki dato bo ta tuma nota di dje. Tur e kos ku bo tin ku hasi pa bai dilanti den e forma mas sabí posibel. Anto si bo mira ku bosnan komo maestro ta sentral den tur proseso di siñansa, anto bo ta bai yega ora na e konklushon di mira kon importante kos aki ta. Kon ta hasi un pais, i sigur un pais manera di nos, Chikitu, pero den nos mente i den nos kurason, krusial i importante den e mundu aki. Nos ta prob'é den tur sorto kos tur dia. Kon ta hasi ku un pais manera nos por bai dilanti si nos no tuma nota i probechá di e enorme aseso ku tin na informashon, si nos no prosesá e informashon ei pa e kondusí na inteligensia, anto si nos no inteligentemente probechá di asuntu aki pa yega na sabiduria? Si nos no hasié, Bo sa kiko? Nos no hasié. Nos ta keda atras. Anto pais no ta bai dilanti. Anto nada bon ku bo ke logra pa bo mes, sea den forma material o forma spiritual, lo no tuma lugá. Anto ta p'esei, ora mi bira bèk i mira e hende, e profesor, e dosente den tur índole, mi ta konsiderá ku si bo sòru pa bo tin kontakto konstante ku tur esnan ku ta banda di bo, Si bo mente, bo kurason i bo oreanan na promé lugá pa e por yega esei ku e kurason ku e mente no ta habrí pa bo tende un kos bon, e e, bin kai ariba. Anto si bo por want'é, no? De la manera ku bon ke bis'é den su kara ku bo kai riba, bis'é trai su lomba. Pero sòru pa konsiderá ku bon kai riba, to bo keda habrí pa bo haña e pida dato ei ku lo yuda bo traha bo trabou mas mihó i ku lo yuda bo alkansá e satisfakshon nesesario. Mi ta tende na diferente okashon, no masha hopi, Ah no, pero tin muchu hende den mundu enseñansa ku ta p'esèn nan t'ei. Komo si fuera e lokutornan di radio no t'ei p'esèn. Komo si fuera abogadonan, karpinténan, mèslanan i huesnan no t'ei p'esèn. Klaro ku bo t'ei p'esèn tambe. Pero un estudio ku mi a yega tuma nota di dje atrobe kompartiendo e mundu di radio ku e mundu di bosnan, hasi un análisis di pakiko hende ta traha. Anto e promé e top ten di motibunan pakiko hende ta traha. Anto nan a separá e enkuesta di direktornan for di e enkuesta di empleadonan. Anto serka e direktornan nan a puntra nan pakiko bo ta kere bo empleadonan ta traha. Numero un riba e top ten. P'e salario, esnan e direktornan a pensa. Anto se ke empleadonan ora nan a cha ku nan, pakiko nan ta traha? E promé di e top ten a sali satisfakshon den mi trabou, job satisfaction. End of story. Pasobra final di kuenta bo tin ku bai kas ora bo kaba e traha. I si bo no bai kas ku un sintimentu, e e, bon trabou e, anto mañan mihó trabou? Henter e trabou ta bira un tehi, un hartadera interminabel. Anto kon bo ta hasi? Awor, by the way, si akaso resultá ku bo no ta den e profeshon ku realmente bo mester ta ta, di akuerdo ku bo propio análisis, anto buska un manera, wak un chèns, haña un porta, anto sali. No pa bo stòp di fada mucha. No pa bo stop di cansa funcionaris, no pa bo stop di mira cara zier di inspecteur, sino pa bo propio felicidad y armonia personal. Ta pa bo! Y de paso, pa pais. Pasobra tur tempo cu bo ta trahando den un trabou cu bo no stima, Manera e señor Guribal a menshoná ku gran importansha ora ta pasá ei, si bo no ta stima e kos ku bo ta hasi no, buska un otro un koe hasi. Anto no bai tras di asuntu di sèn, pasobra e sèn manera bo bisa klaro ke t'ei ke ta importante, pero final di kuenta si bo stima e kos i si bo trae ku afan sakando bo mihó talento, sinti ku en bèrdat t'aki bo mester ta, anto mi no ke ta nada otro sino maestro, mi no ke ta nada otro sino jefrou di skol òf meneer di skol. E sèn lo bin di mes. Entre otro pasobra presidente di Sitec a caba anuncia cu ceo ta masha importante aki. Esey ta by the way. M'a scucha na un un radio cu mi sa scucha basta de bes en cuando. Y claro cu e remuneracion pa e cos cu bo ta haci ta importante. Pero e remunerashon nunka por ta na primer lugar. I e enkuesta ku mi a tende dje dia ya a kaba e konvensé mi. Pasobra si bo no tin satisfakshon den bo trabou, ku ta bin únikamente si bo tin amor pa e kos ku bo ta hasi, anto ku bo ta tradusí e amor ei den prepará den forma adekuá, studia e materia debidamente, anto keda habrí pa tur loke bo koleganan i esnan bo superiornan ta bisa bo. Anto e ta bin e último habriheid. Keda habrí pa e mucha, e much'ei, sea ke tin seis aña òf e tin dieseis aña, anto de la manera ku asin'ei bo por komprondé kiko e tin nesesidat di dje, anto ripará mesora kuantu bia e por bisa bo un kos ku ta yuda bo. Anto si e momento ta adekuá, duna boka i apresi'é. I si e momento no ta adekuá, want'é p'e koe bira un problema. Pero keda en mente ku kalke dia, sinta den skol di kaf di aña eskolar aki, dia bo top'é riba e famoso peron, bo ta bisa einan. Pero keda ku e pensamentu di ta habrí. Pa bo ta un real i berdadero profeshonal komo maestro, anto no komo maestro so, sino komo dòkter tambe, Bo mester ta habrí pa konstantemente sigui siña. Ante asuntu di siñansa ku ta asina sentral den bosnan bida diario, mester ta sentral den bida diario di tur hende. Anto bosnan komo maestro, bosnan den mundu di enseñansa, ku ta asina sènter den e asuntu di siña ei, ta esnan pa komuniká e kos ei riba un base kontinuo. Anto djei purba weta kon ta sigui. E tarea, esaki mas a keju un kaminda ei, e tarea di e maestro ekselente ta pa stimulá hende ku aparentemente ta komun i koriente, stimulá nan pa nan yega na esfuersonan ku no ta usual. E problema difísil no ta pa identifiká esnan ku ta superstarnan ta no, ku ta ganadónan nan ta. E tarea difísil ta pasobra pa kada un ta un ganadó i gana nan ta gana ora nan bai dilanti, ora e progreso tuma lugá. Anto si bo dediká bo atenshon na e profeshon di super noblesa ku bo tin aki i ku no ta semper tur hende ta rekonosé, si bo dediká na esei, anto ya mi yunan sali di skol, pero esun nietu ku nos tin ei por ta tambe por yega bai dilanti. Anto den loke sea ke skohe i huntu kuné tur otro nietu i tur otro yu di tur otro hende. Anto un pais ta elevá i bira un kos. Pasobra si bo ta kere ku e muchanan ta un tehi konstante, Anto di mihó bo stòp, pasobra bo ta kousando únikamente un problema serka un ser humano. Bo ta dañando un ambiente kompleto ku final di kuenta lo venená henter un komunidat. Anto ta esei ta e tarea krusial ku bo tin ku garantisá ku bo ta mantené e liña rekto apesar di tur e ups anto e once a while òf e masha hopi downsnan ku sa tin tambe. So indudablemente den boso mundu meskos ku den tur otro mundu nan ta yen di dje. Pero bo tin ku ta profeshonal. Bo tin ku kòrda i bo tin ku konsiderá e meta ku bo pone bo dilanti. Pa ora e aña eskolar ku ta kuminsando i ke kaba, en bèrdat bo por mira bèk riba kada siman di dje i fe dje siman kada dia di dje kaminda ta tin paso pa bai dilanti. Seka nan i seka bo. I seka bo i seka nan. I e interakshon konstante ta sosodé kontinuamente. E ret, e nètwèrk, ta penetrá den tur e hardesnan ku nan tin patras i nan koko nan anto final di kuenta tur hende lo progresá. I kada un ku bo haña ku ta bon riba peròn òf donde sea, ta un ku ta dunando un kontribushon maske bo no ta mira e tur dia ni tur aña, na un komunidat, na un kolektividat, na un humanidat ku ta avansá i ku final di kuenta e propiedatnan positivo dje asuntu ei ta bin redundá serka bo mes, riba bo mesa, den bo mente, den bo kurason. I sí, den bo pòtmòni tambe, sin ku bo tin ku dependé di briachi. Bosnan ta traha ku un grupo di hóben ku ta partikularmente interesante. Pasobra nan ta sali for di e skol di fundeshi kaminda e kos ta masha partikular pegá ku otro. Un maestro a yega skibié pa mi un dia ora el a bisa ku e muchanan ei di bosnan edat, no bosnan edat, ku edat bosnan ta topa ei, no ta e muchanan di mas fásil, pasobra esnan ku ta drenta skol nobo nobo for di Unisansi Fundeshi ta nèt den nan pubertat. Nan ta trahando pa komprondé nan mes, pa deal ku loke ami a yega yama those raging hormones. Nan ta kuminsá konosé seksualidat. Si ta tin un mensahe ku mi por a duna Papa Dios ta next time bo krea hende, laga e hormonnan kuminsá funshoná ora di 21 aña. P'esei mucha diestres, dieskuater aña aki ku tin those raging hormones, nunka mi por mi ta tradusi tur kos, pero e palabra nunka mi tradusié, pasobra e rage den e hormon ei, ku te lastro di bosan sinti meskos ku mi ke men bosan por reklamá mi nada, ta na un momento ku apenas nan konosé nan mester pa nan por komprondé ki ta pasando, anto por Wanneer frater yega bisa un bia, Afblijven jij! Hè? Of wanneer doble a yega canta den e famoso cancion, No morde e fruta, warda. Despues, ta pasa. E pasa cu nos tampoco, pero nos no di bisa nan esey. Pero total, den e circunstancianan ey, bosan ta haña bosan ke muchanan aki cu di bia no tin mas e asunto, pasobra nan ta den un sistema completamente desconoci pa nan, di ripiente nan a bira completamente Autónomo? Mesos ku manera boso sa un pais bira autónomo di reino ta pasa den e asuntu? Boso tan sigur no a lubidá? Anto e ora ei, e kos di ántes kaminda nan tabata protegé dependé di un maestro na skol básiko a somentá. Anto awor di bia nan ta haña nan ku diferente maestro, ku diferente sistema, ku diferente karakter i ku diferente problema ku de bes en kuando nan no logra koloká na e kapstok pafó di kura e skol. Nos tambe ta hende. Antes ta pasa ku nos tambe. Anto serka mi e ta pasa den un núkleo muchu mas chikitu. Anto serka boso e ta pasa serka un multitut enormemente mas grandi i komo tal enormemente mas importante. Ke mi responsabilidat di komprondé i separá mi asuntunan personal for di mi asuntunan profeshonal, serka bosnan ta bisa shen bia mas tantu, pues ya, ta esei ta trabou. Pero ta esei ta trabou ku bo a skohe p'e, awel trae no. Stim'é, bras'é anto trae bon. Anto ta konsiente di dje konstantemente pa bo hasié pa mihoransa di henter e totalidat. Anto e asuntu ke mucha ku su dosente. Un kompai di diesinku aña, el a bin na un lugá kaminda nan ta traha un kos di karnaval, kaminda kasualmente mi tambe ta tei, 45 aña kaba. Anto den e situashon ku e grupo ei anto mi ta sinta kombersá ku nan segun bo ta break den tur e trabou nan te mes tambe ta pone mano mi ta puntra kon ku sta konta na skol ku soto kos ei. Anto komo mi tin interes semper den sa kon e asuntu di mundu di enseñansa ta, anto di mes mi hasi un sèt di pregunta. Anto mi ta ripará kon e ta bisa mi e tin poko bon maestro. By the way e ta bai na un skol di un otro un direktiva di skol ke niun hende aki den ta bay rekonosé. Pero e punto ta ku ken sea rekonosé òf no, E ta bira bisa bo si, pero el a yega e tende maestro papia palabra malu ku mucha. Dina ken a bisa e palabra malu promé? Pasobra manera mucha ta ei, aparte di e raging hormones tur e otro kosnan di alfabet e tambe nan sa, el a bisa un promé. Anto by the way, si el a bisa un promé, ta nabo pa baha nos un nivel i kontest'é? Anto ta e tipo di kos ku bo ta bisa, no mester sosde, bo bo ni imaginá bo Ku un maestro por papia un palabra malu, un palabra insolente, un palabra ofensivo ku un alumno, maske ta diesinku o dieseis aña tin. Anto e nesesidat pa evitá e tipo di sirkunstansianan di mester ta imponente. Pero mi no ta menshoná e kaso ei komo asuntu komo si fuera ke ta pasa tur dia, pasobra mi por maginá mi ku ta asina. Muchu mas ke esei, pasobra ta e tipo di kos ku bo tin ku no djis limitá, anto trata pa no sosodé kasi nunka. E no mester pasa nunka, punto. Anto ora un kolega no pasó el a tendé usa un palabra malu ku pa mi ke ben un kos teribel ku por a sosodé, te mi a kuestion'é masha ke kos a pasa di ku un biaha mes ta aserka p'esei el a tende, si ta su kaso, e mester un aberashon, un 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 kos asina úniko ku mester sosodé, ojalá nunka. Anto e ora ei den e totalidat di e proseso di komunikashon ku e alumno, e trabou, e apunte, e nota, e sugerensha di e kolega òf di e prinsipal di e kabes di skol tin ku sirbi komo adelanto tambe. Pasobra lamentablemente nos tambe ta keda hende i ta bai tin bia ku nos ta trompeká i de bes en kuando nos ta te hasta slep dal abou. Anto e palabra, e man ku ta sali den bo direkshon ei, no ta un man pa bo reakshoná kontrali, anto pensa sea den su kara òf trai su lomba, Ag! Ta e man pa bo tambe siña, pasobra nos ta papia di siñansa tòg. Anto e proseso ku konstantemente bo tin ku siña bai dilanti ta elemental den e proseso di profeshonalismo ku bo tin ku boga asina tantu p'e i ku bosnan direktivonan manera nos ta nota meinta ta ekspresá ku un regularidat konstante i ku mi ta sigur ta biba fuertemente un mas tantu serka otro komo sentral den e tarea ku ba skohe, e profeshon ku bo a opta p'e pa bo ehersé i pa gana bo pan di kada dia kuné i kria bo famia tambe. E totalidat, kada bia bo ta wete palabra di bek, pasobra ta un kos ku ta konstantemente interkonektá i esun ta dependé dje otro i nada di nan no ta lòs. Ta p'esei bo tin ku keda konstantemente en mente ku e interkonekshon ei i komprondé ku si bo ta den un skol, bo ta traha huntu i tur e ekspreshonnan di bosnan dirigensia ta mustra riba e importansha di traha huntu konstantemente, pasobra bo no ta un isla den skol ei, anto no den Laman Karibe sino den Osean Pasífiko. Bo mester ta un konstante kontakto un di e wowonan di e kadena ku ta hasi e kadena kada dia mas fuerte. Anto e nesesidat di pensa asina, anto pa despues ku e pensamentu ei pone den práktika, mester ta vital i sentral serka bosnan kada un. Mi ta spera ku e ta i ku kada dia mas e ta tambe. Awor, en bèrdat, kosnan ta poko otro. En bèrdat, e maestro djawendia, manera den un di e pida kosnan ku bo a konsultá ei, Su tarea ta diferente for di esnan ku mi a menshoná bo ku a topa den añanan sinkuenta. En bèrdat e maestro djawendia tin un papel Muchu mas amplio, muchu mas ekstenso, un tereno muchu mas grandi pa kubri a base di e tipo di mucha ku ta haña ku un ta e tipo di mucha ku bo mes ta ta dia ku dies, diesinku, trinta aña pasá pa presentá na un skol. Den hopi kaso di e studiante eksitoso ta parse ku semper tin un bon maestro. E peròn atrobe. E estudiante eksitoso semper den su kaminda a topa no un bon maestro, a topa bon maestro. E ta tin bon jefrou di skol, e ta tin bon meneer di skol ku a kondusí e asuntu di tal manera ku e por a kontinuá. Anto e proseso importantísimo ei, e e loke señor Clemuda ta bisa kon e ta broma, ke men su koló ta kambia ku tur sorto kos, kada bia ku mucha bisa e kos ei, bo tambe ta sinti e tur dia. Bo tambe ta sintié tòg ora na final di aña eskolar bo parti rapòrt, anto bisa kuantu grup nan sali. Dispensa pa mi grup, realmente di groep tijd mi ta. Pero bosnan tin otro kos ku mi sa ku bosnan tin, mi por ta yama un di afkorting na ei tambe. Total, kila bai dilanti, kila siña mas, anto ke por sigui. Anto ora e kaba e skol kaminda bo ta ei. Ora e kaba vsbo, anto e bai sbo, manera minister a bisa. Ora e kana e diferente kamindanan, un di e mihó ingenieronan di radio ku mi ta tin e plaser di konosé ta un mucha ku a bai LTS, su el bai MTS, su el bai HTS, anto ora ke ta bárbaro. En bai e sistema di kaba HBSB anto bai TH na Delft. Pero e kaminda ke ta awoki e poko e diferente te a indica nan den tur su sakonan. Ke men e talento t'ei. Ke men e posibilidat t'ei. Ke men abo komo jefrou òf meneer di skol ta esun ku tin ku nutri e talento ei, krea e sirkunstansianan adekuá, keda ku un orea abrí p'e konstantemente, vigil'é ku regularidat pa despues bo ta kosechá e fruta fantástiko di tin e satisfakshon den bo trabou ku asina tantu bo ta deseá i animá. Anto shonnan enseñansa ta importansha pa tur hende. E ta di importansha pa polítiko, e ta di importansha pa karpinté i mèslá, e ta importante pa hues i pa abogado, e ta importante pa notario, e ta te hasta importante pa periodista i lokutor. Enormemente importante. Anto si e ròl ei bo a hunga, e chènsnan pa bo prevalesé i pa bo subi ta muchu mas mihó. E situashon aki ta kòrda mi un asuntu ku na un okashon, na momentu di un aniversario partikular ku nos emisoranan a selebrá, nos a bin kai riba e idea di organisá un proseso di maestro di aña. No djis un contest, pero un manera pa hink'é den otro de la manera ku e ta trese atenshon riba e mundu di enseñansa. Pasobra e atenshon ei a bai pèrdí un poko demasiado den nos komunidat. Na muchu okashon mi ta tende ku ta semper e mihó mentenan ta disidí di bira maestro. Na muchu okashon bo ta tende ku nan ta skohe pa ingenieria, nan ta skohe pa lei, nan ta skohe pa ekonomia, pero nan no ta skohe nesesariamente pa bira maestro. Awor, ami ta kere ku hopi nan realmente un nanse pa bira. Mi mes ta tin un sirkunstansha kaminda na un okashon, un aña largu, apenas mi di dos aña den mundu di radiodifushon, mi haña invitashon pa duna un kurso na universidat, ku e tempu e tabata den otro banda ainda, di Komersiële Ekonomie, ku ta parti di loke mi a studia den mi estudio universitario. Anto ora mi ta na kabamentu di e aña ei, Anto mi ta tin komo alumno den e kos ei hende ku despues a bira direktor di Landsradio, otro ku a bira consultant, funshonario importante na banko, ku tur e tipo di kos ei. Anto nan tabata ya kaba sigur e tempi no mucha, nan tabata hende grandi, pero e tempi hopi hende na universidat tabata hende grandi. Anto aparte di kaminda nan ta, nan ta studia aprovechando pasobra den pasado nan no a hasi un estudio akademiko. Anto maña e petishon pa mi haña un nombramentu. Lego mai radio, anto bin hasi e trabou di profesor ei. Anto mi no tum'é, no unicamente pasobra mi ta tin un pensamentu masha spesial tokante e mundu di radiodifushon i di medio di komunikashon, sino pasobra ami ta ta pensa ku magisterio, esta e trabou di maestro, no ta pa mi. Mi kier sa ku ainda mi ta sintié. Maske tur mi dia honor nan ta bisa mi ta prediká radio, pero ketu bai mi ta sintié tòg. Pasobra mi ta pensa ku hende manera bosnan. I e manera ku boso ta funshoná ta indiká ku boso sí a nase pa e kos akí. Anto p'esei boso ta hasi ehekut'é na e forma ku boso ta ehekut'é. Anto ei a bin e pensamentu di ban yega na idea di proklamá un maestro di aña. Anto no ta ta un asuntu ku nos ta tin nada ke ber kuné, nos ta traha un panel realmente profeshonal di diferente área di e mundu di enseñansa pa nan traha henter un proseso di bisita kon si bo ta tin ku yega na maestro di aña lo bo produsí e asuntu ei. Anto nos a papia spesífikamente di diesinku nominado i ku di nan si mester bini mas nos ta siete asta mas. Anto na e gran selebrashon, e gran premiashon di Oscar ku nos ta tin intenshon di hasi komo gran espektákulo den World Trade Center ku tur e kos ei, pakiko? Pasobra nos ta ke pa Kòrsou sa ku maestronan ta importante, anto ta p'esei nos ta dekretá un maestro di aña no djis un Miss Kòrsou. Anto e ora ei nos ta destaká espesialmente e nominadonan, anto nan tur a gana. Anto final di destaká nomidannan, bo ta skohe unu ku en bèrdat tabata no e negen en half, pero e tata e tien. Anto e kisas ta bira maestro di aña. Pero tur e diesinkunan la haña un proyekshon masha importante. E proyekto a avansá masha hopi. Anto e proyekto no a kontinuá. Puramente pasobra for di mundu di enseñansa nos a haña demasiado señal di tene kos ki si bo hasi kos no ta kòrta brua na skol. Anto mi por a komprondé di ei. Anto te awe mi no por komprondé pasikiko e kos ei mester a yega na e pensamentu ei asina. Awe en bèrdat pa ripará ku sierto informashon robes basá riba hende ku a tende mitar di e historia anto despues a komuniká den forma mas robes ainda bo mester sa ku a ta yega e banda te ora yega e banda ta totalmente desastroso a pone ku hopi hende ah e kos ei ta bon no no e kos ei ta bon. Anto awor i ora mi ta tende e vijf en half Anto tambe ta bon. Anto m'a ripar'é seka mi yunan te ta na mavo i despues havo ku vwo ke kos ei. M'a ripará ku ta kon bin no ta premia ekselensia asina tantu. Ta kon bin, anto e tempu ei di mi yunan ta na skol, e palabra nerd ta masha popular, anto si bo ta nerd, yo bo haña un zes ya bo ta den e grupo. Anto ora mi bai skol un bia pa mi yunan, anto mi neta bisa mi, No, pero e punten ta bon. Mi di, pero mi ta mira den e seis punten aki ta un zeven so e ta tin. Mi di, kibo ta pensa? Mi di, ami sinta ahi e ta bon. Pues den mami ta bai skol mi ke ben di ta tin ta konta no. Anto no tur e ta tin tin. Anto ni ami ta ta e tin tur ora naturalmente tampoco. Ni ami ta menos ku mitar di e tin. Pa bo komprende ki mi ta ta once a while. Pero ta e nivel di pusha pa ekselensia ei tabata eksistí e tempu ei. Anto mi no sa unda e kosnan ei a kambia ni unda nan a daña. Mi no por imaginá mi kila daña si ke maestro. Pues e maestro lo mester ta kontentu ora e duna un tin bon kos ta. Ta trabou bon traha e ta. Nunka mi kaba di analisá te pa mi por yega na e konklushon di pakiko, pero total E idea di maestro di aña no a sosodé a base prinsipalmente di un ponensia generalisá ku a kuminsá ta plama den henter e mundu di skolnan ku e kos ei no ta bon idea, ta problema so di trese na skol. Tene mi komand'é. Por ta promé ku mi sali djaki kalkende lo bisa mi. Pero e punto ta ku via tur e sirkunstanshanan ku ta tin den e mundu di enseñansa, kosnan a pone ku kisas e mihó mentenan no a bai dilanti. Pa nan tambe bira. Mester tin di nan aden, pasobra mi ta sinti ku tin un kantidat. Pero total a keda un pronensia kaminda e kosnan a degradá un poko. Anto, pa mi hasi un komparashon ku e mundu di periodismo. Mi ta bin di un kompania ku un dado momento den añanan ochenta i nobenta, tur studiante ku a bai studia periodismo, eksepto dos, a bin traha serka nos. I e dosnan ei no a bin pasobra un a disidí di bai biba na un otro isla, anto e otro a tuma un desishon diferente relashoná ku pakiko e no por bin momento pasobra e ta tin ku warda pasobra nos no ta tin lugá. Anto e ora ei el a bai traha otro kaminda, dje el a bai sigui bai hasi otro tarea. Awor periodismo ta un área ku mi a tin hopi burnout. Na nivel internashonal, na tur sorte kongreso mi a yega tende di dje. I hopi hende ku ta traha den periodismo tres, sinku, seis, ocho aña, loke sea, djei si nan keda den mundu di medio ta pa nan drenta gerensia òf pa nan bira manager di sierto sekshon, di programashon, di ingenieria, di loke sea, pero nan ta keda traha e trabou di e the beat, di reportero. Aki na Kòrsou e ta sosodé tòg di tal manera ku awendia bo no por haña niun. Ni sikiera na un botica no tin. Bo ta haña ku den henter e asuntu di periodismo e nivel a degradá den un forma alarmante ku tin mi profundamente preokupá. Mi ke papia di otro medionan, mi ta papia di nos propio medio, anto kon ta hasi pa bo mantené kalidat mas altu posibel òf te asta mas altu ku ta posibel? Pa bo en bèrdat hasi e trabou ku bo tin ku traha pa kolektividat. Pero pa keda den e mundu di enseñansa, un kantidat di akshon, di bes en kuando te asta violento, ku a tuma lugá komo parti di aktividat sindikal di un par di dékada pasá. Mi ta kere ku mester a stroba e asuntu pasobra den mundu di periodismo loke a strob'é ta kantidat di periodista ku ta bisa bo kiko ta paga masha malu. Lubidando ku ora bo traha trese, sinku òf ocho aña anto bo move anto bai hasi otro kos te asta na otro kompanianan bo ta mas konosí ku tur hende anto si bo ta empatá ku un hende den habilidat abo ta hañ'é pasobra abo hende konosé. Esei ta djis un parti integral di e situashon di e mundu di periodismo. Den mundu di enseñansa E kosnan ku a sosodé, ami sigur no ta dispuesto pa buke kompleto riba akshon sindikal. Pasobra mi tin ku buke tambe, i kisas na promé lugá, riba akshon gubernamental, pasobra ta tin muchu kos ku gobièrnu mester hasi ku e no a hasi, anto e reakshon a bira nesesario. Anto si mi tin krítika riba tin bia akshon ku ta ta strobendo un tèmpo ora nan tira klabu riba kaminda ku tur e kosnan ei, mi tin krítika mas tantu ku esnan ku por a tuma desishon, entre otro, riba Empatá hende muhé ku hende hòmber, pasobra promé hende muhé no por haña trabou full, pasobra si bo kasa etcetera ayó bo tin ku kita, ta kos ku ta sosodé no hopi tempu pasá i den algun kaso aki den no ta bo sa mama por kontá bo mes lo tende dje, bo mes por ta eksperensi'é. Ke men ta tin kosnan gubernamental na nivel di desishonnan di pais ku no a tuma lugá, anto ora esun a pusha e otro, anto a resultá den asuntunan ku despues hende ku mi ta ta konosé i ku ta ta pensa den un trabou na skol, ta papiando di diesinku, bintisinku aña pasá, a bisa mi, nan kambia idea pasobra nan ke, nan ke fami. Awor aki e kos ta otro, no, pa ta ken por ke muchanan djawendia? Wèl, ata nan aki, shendo, shendo ku tin idea ku si por ke muchanan, nan ta trando, nan ta trando ku satisfakshon, nan ta realisando e trabou ku nan ta realisando, anto despues nos tur ta i para na hato, aunke lamentablemente yen ta bai yora kuater kuater, En bes nan ta masha masha kontentu pasobra nan yuda bai dilanti, pero total, anto tur e kosnan aki huntu ta bin resultá den un asuntu ku nos mester garantisá ku enseñansa tin ku haña na promé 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 lugá e sitio di importansha ku mester den un komunidat. Pasobra ora e tin esei, anto e ora ei e mihó mentenan i e otronan tambe lo bin aserka pa nan tambe bira maestro. Anto e ora ei pais lo rekonosé E maestro mucho mas tanto ke ta rekonosé awor aki. Anto e ora ei, despues ku e proseso a tuma lugá, e cao mester bin bon. Anto e sèn lo bin outomátiko. Ta esei ta e final di e kuenta. Martin Luther King a yega bisa ku tur trabou ku ta sirbi pa elevá hende ta trabou ku bo mester atendé with painstaking excellence. Painstaking. Kasi mi a pensa riba e asuntu di doló. Ma e mester tin doló, e mester morde. Pasobra e morde wòki, bo ta traha ku e ta bai. E doló tin mai a keda muchu largu. Anto mi por imaginá mi un trabou, un vokashon, un profeshon ku hende por ta mas noble kuné ku e profeshon di yuda un mucha, yuda un pueblo, yuda un pais bira mas sabí, haña mas informashon, pa bira mas mas intelectual, mas inteligente, anto pa por kondusí na mas sabiduria. Kòrsou tine den su hendenan. Kòrsou tin un manera sentral ku su hendenan por hasi kos ku tur hende lo keda baboká di dje rònt mundu. I nos ta hasiendo den diferente tereno, di medisina te deporte te yen otro kos. Anto si nos tine den nos mes un tiki asistensha i un tiki esfuerso di tur esnan ku ta rondoná e asuntu aki, spesialmente di nivel gubernamental di direkshon i maneho, i partikularmente ku e trabou inkansabel i noble di maestro di skol ku bosnan tin, nos ta logra awe mihó ku ayera i mañan mihó ku awe. Pabien pasobra bosnan a skohe e profeshon. Danki pa skucha mi bida. Pa señor Orlando Cuales. Ora ku bo tende e importancia di ta maestro. E balor di ta maestro, e impakto ku nos tin komo maestro den nos bida nos muchanan. Anto bo ta sinti, sinti bo orguyoso i bo ta sinti e satisfakshon di a skohe pa e profeshon di ta maestro. Ami ta sinti mi asina awor aki. Bo sa? Sigur, sigur. Aplauso pa boso mes tambe.